Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahi ma sya Allah, la quwwata illa billah. Ma sya Allah, kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allahu la yasrifus su'a illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat, wa tarfauna biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini nawerengngi Puang Allah Ta'ala begitu banyak nikmatnya kepada kita semua. Gangkanna satu kalimat untuk mewakili tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu werekkada, "Alhamdulillah." Selanjutnya, mari kita sama-sama mengirimkan salawat dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sekarang ini kita masih berada pada bulan Zulqaidah. Nanti setelah bulan Zulqaidah, masuk bulan Zulhijjah. Bulan Zulqaidah ini adalah bulan yang ke-11. Nanti setelah ini masuk bulan yang ke-12. Iyanaritu bulan Zulhijjah. Narekko selesaini bulan Zulhijjah, maka masuklah tahun baru 1447 Hijriah. Jadi makkekkewe 1446 Hijriah. Jamaah yang dimuliakan Allah, kenapa disampaikan ini? Supaya kita familiar, ya, kita lebih mengenal dan selalu mendengarkan bulan-bulan Hijriah itu. Ya, bulan Islam. Jadi itu narekko makkedaki bulan Hijriah, itulah bulan kita. Idi punna iro. Ya, mappamula Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, dan seterusnya. Sampai bulan sekarang, bulan Zulqaidah, bulan Zulhijjah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sama dengan nama-nama hari. Kalau nama-nama hari itu, kalau kita memakai yang milik kita itu, kan mappamula Aha. Aha yolo. Aga bettuanna Aha? Satu. Isnain, dua. Salasa, tiga. Arba, empat. Khamis, Hamsah, lima. Itu nama-nama Islam. Ya. Jadi sesuai dengan urutannya. Urutanna iyaro. Ya. Nanti Jumat itu namanya hari berkumpul. Jadi de' nawedding majjuma tauwe narekko taddua mi. Alalena mi, musti berkumpul, namanya Jumat. Ya, Jumat. Nah, nanti seterusnya Sabtu itu adalah hari yang ketujuh. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, untuk bulan Zulkaidah ini adalah termasuk bulan mulia. Magi na bulan mulia? Muttamai bulan haji. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko Kurangnge, "Al-hajju asyhurum ma'lumat. Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab." Naiya pakkasiang haji naseng Puang Allah Ta'ala, al-hajju asyhurum ma'lumat. Ipegau'i dilaksanakan pada bulan-bulan yang sudah ditentukan, bulan yang dimaklumkan, bulan yang terkenal, bulan yang dikenal. Uleng aga ero? Bulan Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Jadi tellu uleng iya. Mappamula Syawal itu masuk bulan haji. Zulkaidah, Zulhijjah, 3 bulan. Ya. Jaji narekko engka tau mala acco, mala mikat ketika Ramadan, taniapa wettunna. Belum waktunya. Ya. Magapi nawedding mala acco tauwe? Mappamula uleng Sawwaleng. Ya, weddinni mala acco tauwe koro. Iyami narekko mala acco tauwe koro, mettami tu. Mettai. Nasaba magai sekitar 2 bulan lagi, 2 bulan pi nappa pelaksanaan puncaknya di situ. Jaji metta tauwe, metta tauwe mappakeang ihram. Tapi narekko meloni silakan, weddinni. Ya, magi wettunna na. Ya, wettunna na. Jamaah dimuliakan Allah. Sekarang ini untuk kloter yang kita, untuk Sidrap ini, yang gabung dengan yang lain, sekarang ini sudah berada di Madinah. Alhamdulillah. Ya. Jadi bagi keluarga kita yang masuk pemerintah itu, ya, reguler, maka sekarang ini sudah berada di Madinah. Untuk yang bukan reguler, sekarang ini masih menunggu waktu dekat. Nah, macawe pi nappa jokka. Ya, yang plus itu. Cuma, ini yang saya ingatkan. Sampai tadi sore ini, masih ada yang memanggil saya. Kata, "Ustaz, nanti ada acara di rumah." Jadi saya tanya baik-baik. Makkedaka iyaro meloe jokka, visa aga napake? Kada dena ro wissengi, Pak, deka hati-hatiki. Ye ku dena manessa visa aga, aja yolo to mengadakan acara. Aja na yolo. Sampai ada kepastian visa aga napake. Kalau bukan visa haji, saya berharap aja na yolo tajokka. Kada magani, Pak, nisseng ni tau, namo nisseng. Jangan dulu berangkat. Magai, di mana-mana ini, Kementerian Agama, termasuk saya Kementerian Agama ini, untuk menyampaikan kepada masyarakat, jangan lagi selalu berulang, berulang, berulang. Pole pi matu, kenapa tasessa aleta? Ada wae benneng wisseng makkuaro. Magi memangngi, kada aja na curitangi. Kada aja na curitangi. Ya. Artinya, kalau bukan visa haji, jangan coba-coba. Jangankan naik ke sana, nappaki okko bandara, lai tikka memang itu. Lai tikka memang ni, jangan berharap. Kalau bukan visa haji, Pak, jangan berharap. Apalagi mau masuk di masjid. Ai, lai lalloki. Kenapa? Di-scan semua orang. Di-scan semua orang. Kalau ada yang mencurigakan, langsung ditangkap. Aja na pada kumai makkeda itikkangi. Ya Allah, pesape madega itu. Langsung itu didenda. Ya. Kemudian ini yang masalah ini. Kalau kita tercatat di situ, tercatat namata di sana, maka kita tidak bisa haji sampai 10 tahun yang akan datang. 10 tahun dena wang ditama koro. Lo mau umrah, mau apa, tidak bisa masuk. Magi, tercatat setta. Ada scan-nya di situ, sudah ada fotota di situ. Tidak bisa. Itulah yang bahaya. Ya, makanya ini, narekko tania visa haji, Pak Bu, keluargata tapuda memang aja yolo mengadakan acara sampai ada kepastian ada visanya. Karena kemarin itu masih ada yang belum ada visanya, menurut informasinya. Apalagi kalau pura ada, jangan coba-coba. Ya, kalau pura ada, Pak, na degaga kepastian, jangan coba-coba. Karena sekarang ini ada istilahnya nih, Pak Travel, taniana hargana sudah meroket. Semua sama meroket. Melejit itu harganya. Ya, melejit harganya. Ya, mungkin itu lipat sampai tiga kali. Kalau harganya 300 juta, berarti sampai melipat, macawe 1 miliar. Magai. Namanya pura ada. Ya, asanna mupa. Ya. Makanya ini hati-hati ki bagi yang bukan reguler, hati-hati. Masalahnya adalah 2 hari yang lalu, iya, engka sipudangeng. 2 hari yang lalu, Pak. Kadai, engka acara, Pak, nanti hari ini, hari sekian sudah ditentukan. Ka, lapuda memang ni travel aga tola. Kadai ka travel pole nasa Makassar, Pak. Ka ani kasanna. Kadai, hati-hati, Pak. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Lapuda sero, engka naga visana. Kadai wissengi, Pak. Engka naga visana. Ada wissengi ro. Akkadaka aja yolo to mengadakan acara, acara apapun aja yolo. Acara meloki, acara syukuran taga, acara melo mappanguju dan seterusnya, jangan dulu sampai ada kepastian engka visata. Kalaupun ada visanya, paressai, paressai, visa aga. Visa aga kuro. Iya, visa aga. Narekko tania visa haji, jangan berangkat. Jangan berangkat. Iko visa, visa ziarah mi, visa pekerja dan seterusnya, jangan berangkat. Jangan berangkat. Magai, pasti tidak bisa ki masuk. Tidak bisa masuk. Karena tahun lalu menjadi pelajaran. Mega mau tu lolos tahun lalu, tapi untuk ini, ya jangan coba-coba. Kenapa ini sudah di semua mata-mata itu, di setiap negara sekarang, melo lesse tauwe. Maka de tania Jakarta nola, melo ke lesse, engka kutu mata-matana kutu. Ada mata-matanya di setiap negara. Karena itu sudah terpantau tahun lalu bahwa ternyata masih ada negara yang, bahkan menurut informasi, sudah ada tiga negara sekarang ini tidak boleh naik haji. Sudah diboikot itu. Tidak boleh nih. Kenapa? Karena ada pelanggarannya. Ya, menurut informasi. Ya. Artinya adalah, iko Indonesia ini salama mopi, jangan sampai to pema na boikot kita, weh. Diboikot. Tes semua saya boikot. Tidak boleh ke sana. Tidak boleh. Kenapa? Karena sudah melanggar aturan-aturan di sana. Ya, yang mungkin selama ini nelorang mopi pemerintah na tauwe, magani ko to pemeng, tidak boleh ada visa, magani. Pada situ tahun 2020, desi gaga jokka. Nah, artinya kehati-hatian. Lebih baik aja tolo to jokka daripada dalam perjalanan apa ki lisu. Kan makkero di? Daripada sampai di Jakarta, lisuki, atau sampai di Jeddah. Okko Jeddah makkekue, engka onro akkoro, ya, maka lo onrona. Sininna to itikkai engka maneng koro. Sininna to itikkai engka maneng koro addampungeng makkekue. Iya. Iya. Yang menjadi masalah, yang travel yang tidak dikenal. De nisseng kadenne travel pole tegi ro per travel murusu e. Lettu okkoro, lari pengurusuna. Hanya istilahnya dibuang saja di sana. Ya, yang penting sudah ada untungnya. Iko sikampong tamu tu, engka motu pappaddennuang kada sikampong tamu. Iko travel pole lengnge, kampong lengnge, loi bana buangi koro. Istilahnya dibuang saja di sana. Artinya, kehati-hatian di mana kehadiran. Aja naero haji melo talelluro, aja. Jamaah dimuliakan Allah, masalahnya sekarang ini masih banyak yang depa wita namelo, magai senna ruku makkero. Depa, masih menerima yang biasa begitu, Pak, bicik-bicik. Biasa ke Pak bicik-bicik makkero. Jamaah dimuliakan Allah. Ilalenna urutan haji itu, urutan haji itu, urutanna rukun Islam, maka haji itu berada pada nomor 5. Ya, nomor 5 itu. Ya, sahada yolo, nappa sempajangnge, nappa puasae, engka to makkeda sekke yolo nappa puasae, Nappa sekke, nappa haji we. Magi nomor terakhir haji? Salah satu hikmahnya adalah supaya ipakanjaki mana yolo he. Pakanjaki yolo sahadatta, pakanjaki sempajatta, pakanjaki sekketta, puasata, baru ke sana. Ya ku dena makanja ye, dena makanja sahadae, dena makanja sempajangnge, depa na makanja puasata, depa na mapacce waramparatta pole ko sekke, jangan dulu. Ya, iro yolo tapakanjai ke paero. Empat poin itu. Ya, magai kapan tidak, uppanna uppanna de na makanja, maka de nulle makanja pakkasiang hajitta. Contoh, ye ku de na makanja puasana itu ko ramalangi, de na makanja puasana itu ko ramalangi, nappa lo tana marajae, nasaba sidapi ramalangi, nappa de nulle makanja pakkasiang hajina tau. De nulle makanja. Agana de na makanja. Itu narekko ramalangi ilati sabbara tauwe. Makkeda ku tarekko to mappuasa, ipappuasa to agatta. Ipappuasa ye, ipappuasa timutta, ipappuasa matatta, doccilitta, ipappuasa mani lanro aleta. Iko meloki sukku puasata, sukku appalanna. Yenaro modala'ta matu ipake kuro pakkasiang hajiwe. Ye ku de na makanja batena mappuasa tauwe, napappuasa timunna, nappa lo tana marajae, ina tu namega kanenna-nenna. Ye, kapau-pau. Ye. Na ero narekko to makkasiang haji, de na wedding kapau-pau tauwe. De na wedding kanenna-nenna tauwe. Apalagi mappangewa tauwe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja, fala rafasa, wala fusuka, wala jidala." Jadi tellu koro mewakili. Nomoro seddi, aja lalo gaga makkeda rafasa, melo mannenna-nenna, mannenna-nenna anu maja. Ya, mannenna-nenna porno, mannenna anu tessitinaja, de na wedding. Jaji benneng engka to mende tama jadi kade plaster ni yolo timunna. Plaster bawani timunna yolo. Ye ko engka naruntu itete bawani aja na mannenna. Plaster yolo ro, tutu timutta. Ye. Agapi wala fusuka. De na wedding pegau te anu fase. Anu pelanggaran. Ye, anu pelanggaran. Karena di dalam ibadah haji itu ada aturan-aturan yang tidak boleh dilanggar. Ya, dilanggar. De na wedding. Engkaro perjalanan saya dari anu tu, purni mappakai ngerang. We, engka anggota mala handu. De na sedding kapang alena. Iyaro handu naro napenre makkoe. Iya, napenre makko mapalle kapang kasi. Lai jallo mani ku pembimbing kade. Mana kandu koro ulumuro. Wallupe nase. Wallupe. Hal-hal yang seperti itu biasa deni sedding makkoro. Deni sedding. Yang ketiga ini bahaya ladde ya. Wala jidala. Aja lalo gaga mappangewang. Iya bahaya ladde ya. Aja gaga mappangewang. Nah, iya mappangewang iye, jarang tadi nappangewang tauwe. Jarang. Ye. Nappa ko asrama haji mappangewang memang ni tauwe. Mappangewang tauwe koro. Aga nappangewangi? Iku sikamaraki. Tabe Budi, tabe di maneng. Ye ku meloki mita aslinna tu tauwe, narekko perjalanangngi. Engka aslinna teku tu. Ye ku siesso siwenni depa. Ye ku siminggu ni tauwe, satu pekan, ya apalagi narekko siuleng ni te mallaleng, engka aslinna teku tu. Iku pacceccereng metto te pacceccereng kutu. Iku pappangewa te pappangewa kutu. Iku pannennake te pannennake kutu. Iku bangu-bangu te bangu-bangu te kutu. Magi perjalanan panjang aslinna te kutu. Engka aslinna te kutu. Iku de metto na malempu tauwe, mompo aslinna kutu. Narekko to mallaleng. Eko to mallalenna. Yang paling parah adalah bagi yang suami istri. Iko to mallebinenga tu de na gaga, Pak. Sipoji koe, tapi ko mallalenni, de pa jana mappangewang itu. De gaga, okko metto ro monro setanna ro, appangewangnge. Iye. Tabe, Bu, iku sikamaraki dua tellu tauwe, ka beda-beda maneng tauwe. Bangsana iya, bangsana iya. Iye ku iya tu puji laddeku matinro ka petta kape. Matinro ki iya. Okkono aja gaga, aja gaga, aja gaga, aga senna, aja gaga cahaya. Weh, ullo puji ladde. Sementara engka tau, iye ko de gaga lampu, malemmai gere. Malemmai. Aja lalo ka. Poto lalo lampu ya, malemma ka tu, de ulle manyawa e. De ulle manyawa ko petta kapai. Masalah tega na melo yonroi di? Tega na melo yonroi? Iko napato tauwe meloki ga kada, ku carana je kasi napato te dulu ya matinro ku to lampu. To siro seddero. De kasi ya matinro ku maga senaro petta kapai. Mate ni. Tega na melo yonroi? Tega na melo yonroi? Iko tania ga? Iko tania sabbarakeng. Makanya pesanna gurutta, idi maneng calongnge. Siapa tahu ada calon untuk depan yang akan datang ini. Kada purna mastor ya. Ko purni mastor, agguruni maka, apamula agguru ki materu. Iya. Terutama ini bagi yang belum berangkat. Wekka siaga na yuli mammanasi aye, iyaro pasang-pasang ita. Makkadaka uppanna meloki lao, aga tapassadia, siaga na je koporotta. Akkade dua ni, Pak, iyaro maloppo, iyaro kato biccu ita. Ka paggenna 40 koporotta. Paggenna 40 koporotta. Magi mega ladde. Iyaro tellu ero pakeatta. Tapi 20, 30, 37, ena riaseng koporo asabbarakeng asenna. Uppanna degaga koporo asabbarakeng tabawa, siladde tauwe melaksanakan ibadah haji dengan sempurna. Iyaro nangi. Iko koni sibola-bola ni, sikamara-kamara ni makaro, pada lero, musti isappuru parota, sabbaraki. Iku lellengi tekkoro modele'na sabbaraki. Iku de to melo matinro matatta ku mate lampu na sementara sibawatta ro toli melo poto lampu ero, okko makkadeki laleng atita, "Puang, kasi okko pabbolaku matu lo pedde mana lampu e." Okko bolaku kasi lo pedde mana matu lampu ku lettu ka bolaku. Iya, makko paro najaji. Samagai, ipatuju tauwe. Iya, ipatuju tauwe. Iya, uppanna elota mi tapatuju tu, dena, pokokna mappangewangi. Mappangewangi, de pajato mappangewangi tauwe. Iya, iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Masalahnya kalau reguler, dena dua mi sikamara. Tasseppulo tauwe, takkarua tauwe sikamara. Na le mana modelena? Lele mana modelena? Iya, lele mana modelena? Beberapa kali saya sampaikan kepada jamaah itu bahwa iyero idie aja tapaja magguru. Iya, aja tapaja magguru. Yang sudah berangkat juga aja tapaja magguru. Siapa tahu kasih toto menre. Ya, aja tapaja magguru. Aga yaggurui, macam-macam. Macam-macam yaggurui. Iya. Nasaba magai, ye kuimero cinampe taddua jangero biasa manasi ko kecamatangnge, okko kabupatengnge ro, itu tidak maksimal. Ya, artinya kalaupun ada, engka itikka taccede mi tikkeng. Tapi narekko magguruki, loki to Aceh. Engka to Aceh tesa, loki koro makkutana. Aga pego narekko makkui, aga pego. Iya, aga baca-baca dan seterusnya. Magi nakkuaro, karena pelaksanaan haji ini mesti butuh ilmu. Butuh ilmu. Ya. Ya, kemarin ada acara manasik ini, dena mega teoriku ya. Ku manasik ka, dena mega teoriku. Ya, langsung praktek. Ya. Magi okko pura tu praktek lo jelaskan. Ya. Ya, contohnya tayamum. Ko mattayamangi, ya, pokoknya langsung kita praktek. Nah, langsung praktek. Magi narekko teori mi weta ibacangengi ayat, ibacangengi hadesa, biasa mannawa-nawa mi. Apalagi narekko to cakkaruddu ni. Mega to lo manasik weta to cakkaruddu mi. Lo mi kapa istirahat. Yang paling parah ini, yang paling parah ini. Lengngi melo jokka, lengngi lo mammanasi. Iya, iya. Iya, ambo'na melo jokka, ana'na nasuro. Kada iko nana jokka, marengkalinga koro. Sibuka iya lo galungnge. Ya, sibuka lo mabbalo iko noro. Masalahnya, iyero ana'na naro tusu ero, lomi ma-HP. Lomi ma-HP koro. De narengkalinga. Kai, de nagapa de. De naulle lolok makkuiye. Jadi, masalah tayammum, masalah salat di pesawat dan seterusnya, ya, imana ro mele guriro? Imana ro mele guriro? Ya, hal-hal yang terkecil begitu, yang kecil, ya, supaya tetap pusah. Narekko ko pi lalengnge matu to makkutana, sibuk mana itu tauwe? Ya, sibuk mana itu tauwe? Ya, kada aja nih atau makkutana, nami ada tu wissengi. Ya, nami ada tu wissengi. Ya pun narekko engka memang na bekata, engka memang na bekata, wah, mantap metoni. Ya, tamo tu langsung kita salat dan seterusnya. Engka na tayametta. Ya. Mala ini, makkadeka, narekko okko pesawa'e, ternyata melo keseddi mattayammeng wae. De nakenna pegau tayammengnge, jarang, umpamanya jarang. Na engka mo wae kutu sikaca, yeno tajjenne. Ajenne ni. Ajenne. Namo sikaca jaji to. Ya, mega si makkokkoe witaye, nappangewangi siro. Jadi itu paddisengnge selalu berkembang. Nappangewangi siro mattayammeng ko pesawa'e. Naseng de nessa. Magi de nessa? Nasaba de gaga awu koro. Karena menurut informasi dari ahli itu, di pesawat itu tidak ada debu. Dianggap saja ada debu, tapi tidak ada debu. Ya, inaro nappangewangi si tauwe. Kode, pekku carami lo attayameng na de gaga debu koro? Ya, okkomi lekke'na, lekke'na kadere? Lekke'na kadere atau dinding pesawat. Ya. Atau engka sitaroni massempajangi, tapi matu narekko lettuki, diperbarui lagi. Ya, namanya menghormati waktu. Saya kasih informasi, apa namanya, alternatif. Makkadaka narekko de to melo mattayameng, iyana tapegoi. Majjenneki, namo sikacami. Wedding ga? Wedding. Ya, wedding. Wedding majjenne namo sikacami. Jadi saya praktekkan, langsung praktek. Narekko meloki majjenne sikaca, itu ko Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Appami. Jaji narekko meloki majjenne, majjenne na ceddemi wae, appana tabissai. Adanna Puang Allah Ta'ala. Aga ero? Nomoro seddi rupatta, tappata. Agatta si, limatta gangka sikku. Agapi? Isapu cedde, cedde ulutta. Yang terakhir, ajeta gangka cikaci. Jaji narekko meloki majjenne, na ceddemi wae, apalagi kalau di pesawat, maka yena riolo langsung ero. Narekko meloni majjenne, nakenna kawe sikaca, kai ko sikaca tu ceddemi, cedde na. Ya, iko sikaca engka ku pesawat itu. Narekko nalengi pelayan di situ, ya, engka cedde si botolo, tasesani, tasesani cedde. Ku kasih sikaca atau setengah kaca, gena ya jenne itu. Langsung ke muka. Jadi iboloni cedde koro pala agasanna, iboloni cedde koro pala limatta, upana kana goya-goya cedde koro, langsung ke muka maniani. Wakkata majjenne, pataraka desa, beccu na karena Puang Allah Ta'ala. Langsung ke muka. Ya, langsung muka ini. Ya, langsung ke muka. Langsung. Satu kali. Sisenna. Ya, nasaba narekko kedua ti capu wae. Ya. Kemudian langsung tangan. Ya, langsung tangan. Ye ku ye goyang-goyangi, goyang-goyangi, langsung tangan. Ya, langsung tangan. Ye ku bissai limatta ye, aja ni akka limatta. Aja ni akka limatta. Ya, aja ni akka limatta. Yang penting maricani. Yang penting maricani. Ya, isi matu ye. Itaro cedde kue. Upana kan goyang-goyang cedde makue, langsung ni. Ya. Ya, langsung ni. Iyaro limatta aja ni akka, supaya tidak menjadi mustakmal. Ya, jadi namo ku mai, narekko cedde mi wae, inaro tapake. Ya, wae sikaca, bisa. Ya. Untuk ulutta cedde mi. Ya, nasaba ulutta mi isapu, de ni bisa isapu mi bawang. Asalkan cedde koro, isapu ni. Ya. Namo cedde mi kue. Yang penting kan marica. Ya, namo tellu lampa marica jaji to. Ya. Tiga lembar jadi. Terakhir, ajeta. Ajeta. Iro ajeta ro cedde na. Yang penting maricai. Ya, maricai. Namo ko monrotta kaderata jaji to. Amo komi, kada to natatti-tatti. Iya, de to cemme. De to natatti-tatti, namo komi kaderata. Ya, bisa. Ya. Malah sekarang ini, engka si ye. Yang sempro-sempro itu. Ya, yang boleh-boleh cedde, yang punya anu. Ya, disemprot saja, semprot. Aja ni. Ya. Ya. Yang penting ero ise'na ro wae. Aja na sempro aga sana, aja na parpu tania. Wae ise'na. Kemudian airnya itu air mutlak. Airnya air mutlak. Tania wae engka kore-korena, air mutlak ise'na. Jadi carana majjenne ise. Nah. Ya. Ya, isi mati. Ya. Ya. Ya, ya. Ada sesuatu kali. Apa aja teh? Jaji sih. Jaji sih. Ya. Jaji narekko engka tau rusak jennena ko masiji e, rusak jenne, okkono ro, ro, ro. Okkono ro, ro. Sempro-sempro ni. Jaji sih. Jaji sih. Ya. Jaji sih. Ya. Jadi, itu adalah salah satu perkembangan ilmu sekarang ini. Artinya untuk memudahkan. Untuk memudahkan. Imana naro yagguru narekko lo mammanasi tauwe? Ya, lo mammanasi tau yagguru. Pekko carata mabbissa. Ipagguru te mabbissa. Masaba narekko de missengi mabbissa, ranaka tu mulolongeng ko matu ro. Ranaka tu lolongeng ko pesawat ero matu. De nisseng mabbissa. Aga ni gaukengnge we. Jambang-jambang apa je? Aga ni pegau ye? Aga ni pegau ye? Ipagguru tauwe. Kadang engka su tissu koro, namanya tissu tinja. Carana pake, ipakku carana, ipagguru maneng tauwe. Cara teppake. Iya, cara teppake ro. Pekko carana ku totteme. Ku tetteme pekko carana libissai. Ipagguru maneng tauwe. Imana ro yagguru ro? Yagguru-yagguru hal-hal yang terkecil begitu. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, sampai ke sana. Sampai. Jadi, narekko lo mammanasi tauwe, diupayakan itu supaya dapat ilmu. Sekarang ini, bagi kita yang sudah mendaftar, aja tapaja magguru. Engka tu bo ero, iyaro ibaca-baca, le baca-bacai. Iya, ibaca-bacai. Yang jelas bahwa narekko tapahang ise'na, tapahang ise'na ro, tissengngi lao-laona makkuaro, matu narekko to dipegoni prakteknya, maka kita akan dimudahkan itu. Ya, dimudahkan. Engkana modalata. Makanya makkeda Puang Allah Taala ko Quran, sambunganna na ye. Wa tazawwadu. Sebelum kita berangkat, wa tazawwadu. Aga ero, ambillah bekal, alaki bokong. Bokong okkoe, iyanaritu bokong ilmu. Ya, bokong ilmu. Bukan hanya hartata, ilmuta. Ya, ilmuta. Sebab kata tu wita ero. Nabangga-bangga ero. Akkadai, nakkamu pembimbing okoro. Ya, engka sa pembimbing, makanya tu kung katoi di modalata. Ya, memang ada pembimbing. Ya. Biasa tau tu kade, engka lasata idi, kade ya, engka moro ko dottoro. Biasa tu dottoro e malasa. Biasa dottoro e malasa koro. Ya, kade, dottoro e ke malasa, namu ya malasa to je. Ya, namu ya malasa to. Jadi jangan diandalkan begitu. Ya, yang jelas kita punya ilmu. Ya, engka modalata. Apalagi narekko melo jokka tauwe. Ya, melo jokka tauwe, biasa saya sampaikan bahwa ketika ada keluarga kita akan berangkat, sebenarnya itu gladi itu. Itu latihan asenna. Latihan aga ero? Latihan kematian. Jadi itu haji latihanna amatengang itu. Latihangngi mate. Engka assinrupa-rupangenna ahajingengnge sibawa amatengengnge. Aga pada-padanna? Aga sinrupa-rupangenna ero? Narekko lo tauwe tana marajae, dia tinggalkan rumahnya. Nasalai kamponna, nasalai keluargana. Ka makkoto narekko mateki, isalai to bolata. Isalai to keluargata. Isalai beneta, isalai lakketta, dan seterusnya. Persis begitu. Ya, isalai maneng ero. Ya, aga bawang assilengenna? Narekko amatengeng, deni harap lisu. Iko haji, harap mopa lisu. Nah, iyaro assilengenna ro. Ya, tapi semua ditinggalkan. Lisalai maneng. Namo maga kanjana bolata lisalai to. Namo sipojitta, maladdaki sipoji, isalai to, ditinggalkan semua. Ya. Agapi ketika memakai pakaian ihram. Iyaro pakaian ihram itu sudah ditentukan itu. De nawedding pake selain seperti itu. Ya, kada melo kasedia. Ya, masedding, makalala sedding ku makku je. Melo ka modele-modele leng. Modele-modele leng. Pake na modele-modele leng, jello ku ke tentara e. Ya, engka tu tentara koro, engka polisi koro, kada engka si modele-modele leng ye. Langsung ditegur itu, langsung ditegur. Kalau ada modele-modele leng. Jangankan begitu, ye ku purani mattawape, purani mattawape, loni massai. Kalau ini modelena tu, lengngi modelena pakeang herangnge, iku mattawafeki, lengngi modelena narekko massaiki. Aga modelena? Ka makkuye narekko mattawafeki. Ye. Ye matu narekko massaini, ipenreni ye. Ipenreni. Ipenreni. Apalagi narekko massempajanni. Narekko massempajanni di sekitar Ka'bah itu, lenni tu modelena pakeang heratta lenni. Ipenreni, ipenreni, tattutuni, tattutuni. Ko engka mopa to massempajang, tatimpa ye, le jello ku polisi. Ditegur ku polisi. Kenapa kelihatan ini? Napajani mattawape. Pajani mattawape. Loni massai umpamanya. Seperti itu. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yero pakeang herangnge itu simbol kematian. Maka de bajana sangadie, narekko mateki makko tu, makkoni tu pakeatta, mapute. Makkoro pakeatta, pakeang pute ipake. Ye. Namo mega pakeatta maka kanja ku bolata, mega kanja ku lamaritta. Narekko to mate makko tu. Persis itu pakeang herangnge. Ya, pakeang herangnge. Magai supaya orang yang sudah melaksanakan ibadah haji itu lebih banyak nanti mengingat kematian. Itu kanjana rekko pole tette marajae, tengngerangngi amatengengnge. Tuli tengngerangngi ro amatengengnge ro. Supaya narekko pole tette tana marajae, pede makanja pakkasuwianna, pede makanja ibadana, pede makanja ero persiapanna menuju kematian. Kanjana tu narekko pole tana marajae tauwe. Makanya to riolota tu, nerong tuli mappake mapute makkoe. Tuli mappake haji. Sebenarnya tania songko haji sanna ye. Tania songko haji. Ya, idi mi makkeda songko haji. Tapi to riolota itu, to accata kumaiye, supaya engka yero, engka yero tuli makkeda pole naje tana marajae. Ya, tuli wengngeranni amatengengnge. Magi na mapute? Magi na pute? Makkedae supaya macawe'ni leidoko kaci. Pada mitu gemme'ta, weluatta. Magi na mapute gemme'ta? Magi na mapute narekko matoani? Supaya mancaji peringatan itu. Makkeda macawe'ni mate. Macawe'ni doko kaci. Iye. Jadi itu narekko maccammingi, narekko maccammingi ko bolata namega wailua puteta, mega gemme'ta mapute, pudangngi aleta ero, pudangngi aleta makkeda macawe na mate. Cawe na kasi mate. Magi? Mapute ni gemme'ku. Mapute ni gemme'ku, macawe na. Ya, biasa makkeda tania aja ga gemme'ku ya mapute. Namo ceppiku mapute toni. Dena je gaga mabolongngi, mapute manenni. Nelorengngi mainge. Ya, nelorengngi mainge Puang Allah Ta'ala. Ye, onro kanjana tu Puang Allah Ta'ala memberikan nasihat kepada hambanya. Kanjani, engka pallama-lama naleng, Ahkamul Hakimin. Itu Puang Allah Ta'ala maha bijaksana. Dena mate siddi tau kecuali engka pallama-lamana itu. Engka pallama-lama. 100 essona melona te mate, engka pallama-lama ko takkaleta. 40 essona melona mate tauwe, engka si pallama-lama tu. Engka peringatan nalengi Puang Allah Ta'ala ko takkaleta. Ye. Apalagi narekko 40 meni essona melo mate tauwe. Engkana. Menurut adanna to panritata, narekko engka tau macawe ni mate, messui sumange'na. Messu sumange'na pole ko watakkalena. Messu ero. Persis pada-pada tappana. Narekko messuni ro gagero, aga pole ko watakkaleta, irita meni bawa jokka-jokkana. Uppanna-uppanna wekka lima jongka nalennye, berarti limangngesso mani umurutta. Limangngesso mani. Narekko wekka dua ero jongka naluru lennye, berarti duangngesso mani umurutta. Messu ko watakkaleta ero. Ya, watakkaleta. Engkami tu de narupa alena. Biasa engka to de narupa alena. De, ternyata pallama-lama ni, pallama-lama te. Na itona tu narekko narupa te makkaro, biasa ni tu engka to nisseng alena. Nisseng alena ro. Makkeda macawe, engkani. Engkani matengnge. Iye, engkani matengnge. Iya. Mertua saya begitu, waktu menjelang kematiannya, Kada Bapak, magi nakkuaro okkoe? Okkoe. Ya, kada macawe ni, Nak. Macawe ni. Iya. Nainessang alena. Gangkana dio ero, dio. Wettu nele dio, de nakena paja dio. Sampai 2 jam, 3 jam itu mandi. Sorenya dia meninggal. Na dio memang alena. Ya, magi nisseng alena. Ya. Jadi engka tu tau iweri makkuaro supaya dia itu lebih bersiap dengan menghadapi yang namanya kematian. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah saya sampaikan kembali ini supaya saudara-saudara kita yang masih dalam sekarang ini untuk persiapan yang bukan reguler, yang kayak maka kesiap-siap, tatanda-tanda kanjai, tareppe-reppesi bahwa yero makkekewe aga pisata, pisa aga tapake. Eko makkeda tania pisa haji, aja sana yolo to jokka. Iya, jangan dulu berangkat. Iko makkeda pale engkana pisaku iya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, itu sudah bisa berangkat. Bagi yang belum ada pisanya, ajanya yolo naka acara-acara. Acara aja naga acara-acara. Daripada puraki mabarasaja na de najaji. Aja naga acara-acara yolo. Iya, makkeda meloni pappanguju. Depi pisana aja yolo. Jangan. Supaya belum ada kepastian, jangan berangkat. Ini demi keamanan kita, demi untuk, karena saya sebagai Kementerian Agama menyampaikan ini kepada masyarakat supaya ini lebih berhati-hati untuk tahun ini dan untuk yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.